Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop. Kita ada satu perkongsian lagi. Sebelum itu kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Kita ada satu kereta Navara. Aduan dia ialah pickup tidak kuat. Kadang okey, kadang tidak okey. Ya, kadang-kadang okey, kadang-kadang tidak okey. Jadi apa yang kita mau bahas di sini ialah apakah sebenarnya yang mempengaruhi kekuatan ataupun pickup untuk kereta jenis diesel, jenis Navara lah. Ini kereta ini Navara. So kita kena ingat sistem enjin diesel ni dia agak berbeza sedikit dengan sistem petrol. Tetapi apa yang kita mau bahas di sini bukan kita nak detailkan beza enjin diesel dengan petrol. Kita mau bahas kenapa benda ni boleh pick up tidak kuat pickupnya. Yang pertama sekali kita kena faham ialah sistem turbo itu sendiri kalau bermasalah pickup pun tidak kuat. Kameramen sini laju sikit. Mana yang dikatakan turbo? Okey, turbo tu yang ini. Ini turbo ni. Flash dulu. Ini turbo dia. Ini turbonya. Nampak tangan saya? Sekejap saya ambil besi-besi lah kan. Ini turbo dia. Ini turbo. Turbo ni duduk ni, pipe turbo. Angin masuk sini, ini turbo dia. Ini turbo di bawah ni, turbo ni. Ini pipe keluar. Ini input masuk, udara dikompres keluar sini. Yang turbo tu mana? Yang ini di tangan saya ni aktuator. Ini tengok, kameramen boleh nampak ni aktuator turbo. Ini dia buka tutup lah. Dia mesti mau bekerja. Kalau tidak bekerja pun susah. So faktor pertama kekuatan pickup dia kereta itu turbo itu sendiri. Kedua, kekuatan pickup itu diesel bergantung kepada MAP sensor itu sendiri. Ini MAP sensor. Ini ataupun mass airflow sensor, iaitu mengukur berapakah jumlah oksigen masuk, dan juga di sini ada gabungan IAT sensor, intake air temperature sensor. Dia juga mengukur berapakah suhu di luar. Dia gabung dua dalam satu sini. Airflow sensor di sini juga dia mengukur berapakah flow sensor, itu maksudnya sensor yang mengukur oksigen yang masuk. Dalam masa yang sama dia juga mengukur suhu udara yang masuk dalam kebuk pembakaran ni daripada intake sini selepas melalui filter. Jadi kalau saya cabut ni sensor ni, ini ya. Sensor ni saya cabut, pickup ada ke tak? Kalau saya cabut ni pickup tidak akan ada lah. Ini saya cabut. Andai kata dia tidak cabut pun, andai kata dia tidak rosak, dia kotor sahaja, dia juga boleh menyebabkan pickup tidak kuat. Kenapa? Sebab MAP sensor ni ataupun MAS ni sensor ni berfungsi mengukur berapakah jumlah oksigen yang masuk, seterusnya dihantar ke ECU untuk proses berapakah jumlah minyak dia akan diinjek di dalam sistem itu tersebut. Dan kita tahu Navara ni dia common rail, itu direct injection, DI, direct injection. Dia dicipta sebenarnya untuk menjimatkan lagi minyak sebenarnya. Direct injection dia bukan macam yang fuel pump lama, yang konvensional punya fuel pump yang guna rotary, ya, tidak ada tidak terlalu banyak menggunakan elektronik. Macam ini dia ada injector. Coba buka. Coba buka dulu ni kabel dia. Okey, untuk buka kabel ni dia ada dua nut. Satu nut 10, satu dengan ni dua. Jadi yang lain tu boleh tarik sliding, ya. Tarik saya ke arah kita ke dalam lah. Tarik goyang, dia ada sliding di sini. Satu, dua, tengok gigi dia di sana tu. So kita just buka kabel dia sini. So sliding, nut dia dua sini, kita cabut. Okey, balik pada persoalan tadi. Salah satu faktor kenapa pickup adalah turbo tadi. Yang kedua, MAP sensor yang ini. MAP sensor ini mengukur berapakah jumlah oksigen yang masuk dalam kebuk pembakaran untuk diproses di otak dia, disebut sebagai engine control unit, iaitu ECU dia. Kemudian dia akan memberi arahan kepada injector ataupun solenoid high pressure punya. Sebab dia direct injection, dia ada common rail. Common rail memberi tekanan yang tinggi, kemudian diinjek di dalam satu sistem. Tetapi sistem itu dikawal oleh elektronik tadi, injector system. Ini dikawal.
Ini sistem common rail. Common rail itu maksudnya dia ada rail di sini. Ini apa nama? Diesel masuk sini. Dia masuk di sini diukur oleh pressure limiter ataupun pressure diesel punya pressure. Apabila ini rosak pun pickup pun tidak ada. Okey, yang pertama turbo, yang kedua MAP sensor, yang ketiga susah juga mau hidup ataupun lemas disebabkan oleh yang ini nih. Nampak tangan saya nih? Ini di sini ini pressure limiter ni mengukur tekanan diesel yang masuk di sini. Tekanan diesel kalau dia lemas pun dia tidak boleh susah mau hidup ataupun kalau dia hidup dia lemas, dia ada tenaga. Ini pressure limiter susah. Kalau dia rosak, total rosak dia tidak boleh start. Kalau ini rosak. Itu ketiga. Keempat, apabila sistem ini juga dipengaruhi oleh masalah lain, contohnya EGR. Contoh EGR sini ialah ini. Tapi EGR ni, kenapa EGR mempengaruhi pickup? Ini EGR solenoid tapi dia sudah tutup. EGR sini ada satu pipe, dia tutup sini, jatuh dia tutup, dan kameramen sini pun dia tutup. Ini nampak ni yang warna kejap. Dia tutup ini EGR. Nampak biru? Ini biru, dia tutup, ini pipe EGR. Okey, sebaiknya EGR jangan ditutup lah. Sebenarnya dia EGR ni fungsinya exhaust gas recirculation ke apa, saya pun tidak tahu berapa pandai sebut dia punya English. Tetapi dia punya fungsi adalah mana-mana bahan bakar yang tidak terbakar dalam sistem pembakaran ini, dia akan bakar semula, dia return ke sini dan dibuka oleh EGR solenoid. Tapi oleh kerana dia tutup sudah, memang pickup kuat. Tapi kalau pickup kuat tapi asap lebih lah, kuat sikit makan minyak. Sebab minyak yang tidak terbakar dia tidak tahu, dia tidak boleh return bakar semula. Itu fungsi EGR. Tetapi kelemahannya EGR, dia akan mempengaruhi pickup atau tidak? Yes. Apabila EGR ini stuck, di dalam ni ada EGR solenoid, bawah ni ada EGR valve. Valve ini kalau dia stuck, asap akan sentiasa masuk ke dalam kebuk pembakaran, menyebabkan kebuk pembakaran tadi penuh oleh bahan exhaust. Jadi bila exhaust penuh di dalam sini, oksigen kurang, banyak pula asap buang masuk di dalam, menyebabkan lemas itu kereta. Jadi yang keberapa sudah ini? Pertama turbo, kedua MAP sensor atau MAS sensor dengan IAT sensor dia gabung. Ketiga adalah pressure limiter di common railnya sendiri, railnya ni ketiga tadi. Keempat adalah daripada EGR. So EGR ni mempengaruhi pickup, yes. Apabila EGR ni stuck, kalau dia stuck tadi terjam ini valve disebabkan oleh banyak kelada asap tu, terjam ke bawah, dia tutup, okeylah pickup tetap kuat, cuma asap hitam. Tapi kalau dia jam, dia menganga terus begini, menyebabkan asap tu sentiasa akan rolling ke exhaust atau ke intake manifold ataupun ke throttle body, menyebabkan bahan bakar buangan tadi itu yang tidak terbakar lebih banyak daripada oksigen. Apabila oksigen kurang, macam kita lah juga, oksigen kurang napas, kurang oksigen kita, jadi kereta jadi lemas. Sebabkan oleh penyumbatan kepada EGR, sentiasa dia buka 24 jam. Sepatutnya EGR ini bertugas apabila komputer yang suruh buka, dia buka. Tapi masalahnya sekarang, apabila EGR tu stuck, motor dia, kalau dia stuck time dia turun, okey, tertutup terus ni EGR, artinya asap dia stop. Tapi ada asap hitam lah. Tapi kalau EGR tu naik, dia stuck ketika dia naik, maknanya asap sentiasa rolling. Solenoid cakap komputer ni hantar ni pergi signal, solenoid cakap tutup. Tapi dia dah boleh tutup sebab jam itu EGR valve dalam. Jadi menyebabkan asap sentiasa ada, menyebabkan kereta jadi lemas. Faham macam mana EGR boleh kasih lemas tenaganya kereta? Sebabkan asap buang tu terlampau banyak masuk dalam sistem pembakaran oksigen. Sepatutnya oksigen banyak, dan ini pun dibakar semula mengikut kapasiti arahan ECU, berapa bukaan dia, ini yang tentukan berdasarkan arahan ECU. Tapi kalau dia jam ataupun kotor sebabkan asap, menyebabkan asap terlampau banyak masuk, oksigen kurang, jadi tenaga kereta kurang pickup. Okey, itu yang keempat, EGR. Yang kelima, kenapa tenaga kereta kurang, juga boleh disebabkan oleh ini injektor solenoid. Injektor solenoid ini ada 4. Ini kalau dia masalah ini pun boleh susah hidup dan juga lemas. Sebab di dalam ni ada injektor. Injektor pula ini sudah dia menunggu. Ini contoh, ini pipe high pressure daripada rel diesel, dia masuk sini, tapi dia bukan masuk terus injek. Kalau macam kalau konvensional punya petrol, masuk di sini dia terus injek mengikut timing dia, timing pil pump. Dia ikut sini
ikut firing order lah, kalau istilah Petro firing order. Tapi kalau yang ini dia sudah tekan, dia belum masuk lagi. Dia tunggu lagi isi buka ni solenoid. Tapi andai kata ini solenoid dia tidak berfungsi dengan baik ataupun berlaku penyumbatan di kepala nozzle dia, boleh menyebabkan tenaga kereta kurang. Tetapi kalau ini tersumbat, dia bunyi bising lah macam orang bertukul dalam enjin, tek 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 begitu. Okey, tapi ini tidak ada tek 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 teknya. Cuma dia kurang pick up saja dia bilang. Okey, yang keberapa sudah itu? Kelima. Yang keenam, kenapa tenaga diesel ini kurang juga? Boleh juga disebabkan oleh masalah kotornya apa dia? Kotornya throttle body. Nih throttle body nih. Yang keberapa? 7. Yang ketujuh dari throttle body. Okey, throttle body ini berfungsi untuk mengukur berapakah bukaan butterfly oksigen yang masuk. Tetapi sekiranya kotor hidungnya, bagaimana? Walaupun jumlah sini sudah masuk dipaksa melalui tekanan kompres oleh oleh diesel, dikompres, tapi hidung penerimaan di sini sumbat, berlaku jam ataupun sumbat. Contohnya aktuator ini jam. Contohlah sekarang nih. Sekarang kita tutup begini. Tertutup dia. Ataupun terlepas ini hose solenoid dia terlepas. Contohnya. Contoh. Kan? Dia terlepas ini hose atau aktuator ini rosak. Coba bagi contoh. Contohlah. Coba satu orang start. Saya kasih bukti bahwa kalau tersumbat ni barang ataupun ini aktuator tidak berfungsi dengan bagus, boleh tak dia mati ni enjin? Kita tengok. Sama-sama. Oke, start. Jaga tangan. Oke, sekarang saya buktikan. Ini throttle body. Dia throttle body udara masuk sini. Jadi udara daripada sini masuk dikompres oleh turbo masuk pergi intercooler masuk pergi throttle body. Saya kasih contoh sekarang aktuator untuk ini rosak. Saya tutup. Dia akan mati. Ataupun dia tidak mati, dia stuck ni aktuator dia. Aktuator vacuum ni. Pun boleh juga menyebabkan enjin tidak ada tenaga ataupun tidak berapa smooth atau bergerak sebabkan kotor throttle body. Okey, coba start sekali lagi. Contoh sekarang saya tidak tersumbat lah, dia begini saja. Tidak jam. Mula sudah. Saya tutup. Dia akan mati. Ini menunjukkan throttle body bila aktuator rosak, dia juga boleh menyebabkan pickup ataupun kurang dia punya tenaga. Okey, itu yang ketujuh ya. Yaitu throttle body kah? Yang keberapa sudah tadi itu? Aku pun tidak ingat. Okey, yang keseterusnya lah. Yang ke-8. Okey, yang ke-8 kenapa boleh menyebabkan pickup tu kurang? Disebabkan juga kotornya sistem perpaipan tadi. Sistem pipe tadi ni. Sistem pipe itu sistem pipaan dan juga intercooler turbo. Yang ke-8 ni intercooler turbo. Ni tengah ni. Intercooler turbo ni fungsinya menyejukkan udara yang dikompres melalui turbo tadi. Tapi kalau berlaku penyumbatan tadi menyebabkan udara yang dihantar sini tersumbat-sumbat. Sudah ada berlaku penyumbatan di sini. Ini intercooler turbo. Ini kita sudah cuci. Okey. Jadi tenaga dia tadi ni kita ambil yang basic saja. Daripada udara masuk dikompres menggunakan turbo masuk pergi intercooler hantar pergi throttle body hantar ke manifold intake di dalam bersebelahan dengan EGR. Tapi EGR dia sudah tutup, tidak apalah. Ini kita andaikan kalau tidak tutup. Okey, itu yang ke-8. Yang ke-9, kenapa pickup juga tidak kuat, kadang okey, kadang tidak okey? Untuk problem kereta ini ialah hose vacuum itu sendiri. Coba tengok sini hose vacuum dia. Tengok tangan saya sekarang. Ketika kereta ini sampai, ini puncak sebenar kenapa pickup tidak kuat dan juga kotor. Okey, sekarang ni ada dua isu di sini yang kita jumpa. Kenapa kereta ini datang pickup tidak kuat? Satu, dia punya hose vacuum ni. Kalau nampak sini kameramen, tengok pecah. Okey, dia duduk mana? Ini hose baru yang kita ganti. Nampak ni? Ini hose baru yang kita ganti. Ini dia duduk sini. Masa kita buka, dia coba ambil tayar dulu. Susah juga kalau pendek ni. Coba ambil tayar atau bangku. Jadi kita tengok asalnya ni kereta dia sampai macam mana. Kenapa pickup bangku boleh bangku. Coba. Okey, jadi sekarang ni kita tengok ketika kereta ni sampai, apa yang kita jumpa adalah ini. Dan ketika itu dia duduk sipi-sipi begini. Dia duduk beginilah. Ini yang kita mau bahas sebenarnya, dia begini. Dia gini sikit. Ada yang tertanggal sudah pecah. Dan yang ini dia orang saya sudah potong pula. Dia sebenarnya pecah dua-dua ni. Okey. Kenapakah ini dia begini? Dia begini asal dia.
Oke, yang ini pecah nih, ini yang pergi aktuator turbo. Aktuator turbo tuh yang mana? Yang ini kita sudah ganti, ini pecah dia. Ini ada vacuum aktuator turbo nih dia sedut. Dia sedut. Jadi dia sedut ini aktuator nih, ini kita sudah sambung kita tengok nih. Ini masalah dia kita sudah sambung ini. Yang pecah tadi kita sudah sambung yang baru nih. Oke, sekarang ketika kereta ini sampai, aktuator turbo ini tidak bergerak. Coba kameramen satu orang start. Oke, coba tengok kameramen sini. Ini dia punya spring di bawah nih tidak bergerak nih. Ketika kereta ini sampai, aktuator ini tidak bergerak. Boleh nampak sini? Oke, coba start. Sini, ada pasti. Oke, coba tengok sini, perhatikan tangan saya. Ini aktuator nih. Yang normal ini barang bergerak-gerak tau. Dia gerak-gerak gini sedikit, ikut RPM dia. Bila kita rest, dia naik turun. Ini aktuator dia statik. Jadi persoalannya sekarang aktuator problem kah? Hose bocor kah? Atau solenoid aktuator itu yang rusak? Nih solenoid dia di bawah nih. Kameramen boleh nampak? Ini nih, nampak? Nih, coba. Ini nih, aktuator dia ini nih. Nampak tangan saya? Nih aktuator dia. Aktuator dia ini. Jadi kita mau salahkan aktuator kah? Kita mau salahkan vacuum dia kah? Kita mau salahkan hose dia? Oke. Kalau kita mau salahkan suatu barang, pastikan dulu hose-nya dulu selesai. Jadi ketika kita sampai, kita sudah nampak hose-nya pecah begini. So yang ke-8 tadi itu puncanya adalah pickup tidak kuat disebabkan oleh aktuator hose vacuum itu pecah. Oke, sekarang tengok ketika pecah. Nih. Sekarang saya sudah sambung. Kau tengok apa perbezaan baru yang tadi dengan lama saya sambung. Saya sambung nih. Ini yang baru yang tanpa pecah. Oke, kita sambung. Kenapa ini aktuator vacuum? Yang ini tiada kaitan lah pada aktuator, tapi kena sambung jualan semua. Yang mengisap tuh yang ini ini yang penting. Nampak di tangan saya? Ada kertas kah? Ada kertas kah mengisap? Yang mengisap tuh lah yang pergi aktuator, dia pergi solenoid dulu baru pergi aktuator untuk isap. Apa? Ambil ke kertas untuk nampak, sebab dalam video ini tak nampak melekat ke tak melekat. Tisu kah? Ya, sekejap saya ambil kertas dulu. Ada kertas atau tisu? Oke, sekarang kita akan buat penggambaran. Oke, yang paling penting sekarang ialah pastikan vacuum tuh pergi ke aktuator. Di sebelah ini tiada vacuum, itu normal. Sebelahnya ada vacuum. Nampak nih? Tengok tangan saya mengisap kah tidak? Nah, tuh. Dia mengisap. Tuh. Nampak tuh dia isap. Nampak dia isap. Sebelah tiada. Ini normal. Ini normal. Tuh nampak dia mengisap. Nah, boleh ya? Nampak kameramen? Tuh mengisap dia. Nah, tuh. Dia isap yang inilah yang pergi aktuator yang terpecah nih tadi. Yang pecah tadi nih. Ini yang pecah nih. Nih, ketika kita buka, pickup dia tiada sebab aktuator dia begini. Dia pecah macam ni. Jadi sekarang kita sudah ganti hose baru. Ini hose jangan terbalik Kita ada jumpa Nabara tu hari nak kuat pickupnya dia terbalik. Orang tu ganti bab kabel gasket, terbalik dia pasang di vacuum, menyebabkan tiada tenaga sebab aktuator punya sebenarnya yang ada vacuum nih. Jadi kita letak tengok. Sekarang ini yang ada aktuator, tengok tangan saya nih. Ini yang baru. Oke, tengok dia pergi mana? Pergi aktuator. Di bawah nih. Nampak? Ini aktuator. Input maksudnya masuk vacuum. Lepas tu daripada input vacuum masuk sini, gimana tengok sini. Ini masuk. Oke, ini pergi aktuator nih. Nampak dua nih yang penting nih, anak. Siapa? Ini jangan tengok yang lain Yang penting ini dulu. Ini dua nih. Tengok kameramen sini, rapat sikit. Ini dua nih penting nih. Walaupun dia sama hitam, rambut sama hitam, hati lain-lain. Beginilah ini. Hitam sama-sama tapi tidak sama fungsinya. Oke, fungsinya sekarang satu pergi aktuator, satu isap. Jangan terbalik. Jadi sekarang kita tengok. Masa dia sampai ini barang, aktuator pin ini tidak berfungsi ini. Ini tidak berfungsi. Sekarang saya pasang Saya pasang ini barang yang baru tidak pecah nih ujungnya. Kita tengok. Kita tengok. Tengok bergerak tak tuh? Tuh nampak pergerakan tuh. Nampak bergerak-gerak sudah dia? Tuh. Nampak gerakan tuh nih gerak nih. Nampak gerakan tuh? Nampak? Nampak tuh gerak-gerak. Kalau dia terlepas, sekarang saya contoh kasih lepas. Kameramen jangan lari ya. Terlepas
dia statik. Jadi power tidak ada. Ini masalah utama dia ialah hose vacuum pecah saja. Tapi ialah kadang-kadang hose vacuum kadang solenoid. So sekarang tengok saya pasang. Gerak, saya tarik. Tuh, tiada. Saya torak, masuk. Nampak? Sekejap Okey, gerak. Okey, kameraman coba sini, saya kasih terbalik ya. Ini hose ini vacuum, kasih terbalik di sini. Bolehkah dia gerak itu aktuator? Tidak boleh. Tidak boleh. Coba tengok kameraman. Sekarang saya kasih terbalik. Airi, coba pasang terbalik. Ini pandai kata terbalik kamu pasang. Ya, dia pun tidak kuat tuh. Aktuator pun tidak dapat berfungsi dengan baik. Coba tengok kameraman sini. Dia terbalik pasang tuh. Contoh terbalik pasang nih. Ini tengok vacuum sana. Ini terbalik. Jadi sekarang bila dia terbalik pasang, aktuator tidak dapat berfungsi dengan bagus. Coba tengok kameraman. Dia terbalik. Tidak bergerak kan? Sekarang coba pindahkan pergi sebelah. Pindahkan pergi sebelah. Tengok. Tuh gerak dia. Boleh nampak? Jelas pergerakan pin nih. Aktuator pergi turbo nih. Nampak? Apa dia gerak-gerak? Tuh, nampak gerak? Jadi dia gerak. Tuh saya pegang nih. Coba lepas. Ada kata dia koyak lah, vacuum tidak dapat fungsi. Tuh tidak gerak. Tuh, dia statik saja. Pasang. Kita ulang banyak kali supaya lebih paham. Kadang benda murah saja boleh menyalakan, orang cakap turbo lah. Tuh dia gerak. Orang cakap itulah inilah. Itu gara-gara benda vacuum saya bocor menyebabkan pickup tidak ada. So puncanya ada dua di sini. Vacuum pecah saja dan kita coba servis tadi komponen-komponen dia tadi. So sebelum datang ini kereta ini semua berkelada kotor. Okey, yang kita buat sekarang itu sambil kita buat ini hose dia. Ini kita sambung balik. Ini tiada masalah. Ini yang penting nih. Vacuum nih. Okey. Pertama yang kita buat solusinya yang pertama ialah kita servis itu breeder. Okey, sekarang ini kita akan rest. Kita tengok pergerakan aktuator tuh. Okey, rest sini. Kuat anginnya situ sini. Okey, kita tengok aktuator kuat rest sini. Sini. Okey, tengok nih aktuator di rest ketika tidak di rest gini. Kita tengok kita rest. Rest. Begitulah. Okey. Nampak pergerakan tuh? So itu salah satu sebab kenapa turbo tak kuat. Bukan turbo itu masalah. Okey. Sekarang ini apa yang saya telah buat dengan kereta ini ialah pastikan vacuum ini berfungsi dengan betul. Yang koyak kita ganti dan yang kotor kita servis. Yaitu pertama kita servis dia punya breeder punya tong. Ini breeder. Asal dia sebenarnya ini modified Tengok kameraman sini. Ini namanya breeder tong dia, storage breeder. Bila minyak tu ada sini dia tidak pergi throttle body, pergi mini full intake untuk turbo punya. Intake pergi turbo ni daripada air filter masuk tidak pergi turbo terus, dia pergi tong sini. Tapi macam mana pun kalau dia datang pergi sini penuh sudah tong ini dia akan melimpah. Dia akan kotorkan balik turbo, seterusnya dia akan kotorkan intercooler turbo dan dia kotorkan apa lagi? Throttle body. Okey. Jadi sekarang ini kita buat, kita sudah cuci. Tengok gambar yang sebelum ni. Tengok gambar dia yang sebelum kita cuci. Ini kita sudah cuci semua, ini berkilat. Nampak kameramen dikilat, ini penuh minyak nih. Penuh minyak. Penuh minyak Jadi sebelum kita cuci kita ada satu gambar. Oleh karena ini kita nak mau edit, jadi kita kasih gambar di yang lain lah. Kita kasih gambar di yang lain. Ini kotor. Turbo pun kotor. Jadi sekarang kita akan tengoklah dia punya satu lagi kita sudah cuci yang ini, kita sudah cuci turbo dia, cuci pakai diesel lah. Lepas tu kita cuci lagi intercooler turbo pakai diesel juga ini. Lepas tu throttle body kita sudah cuci. Okey, sekarang kita tengok. Ini contoh dia lah. Ini contoh throttle body yang sebelum kita cuci dia. Coba buka dia. Buka ini contoh turbo punya pipe. Kotor lah, nampak ni. Okey, ini kotor, kita sudah cuci lah. Jadi satu orang sudah cuci, kita sudah di sini kita sudah intake, kita sudah cuci. Filter pun yang ke-10 ni filter kena jaga lah. Ini juga boleh mempengaruhi pick up juga kalau tersumbat. Okey. Alright. Okey, seterusnya kita tengok lagi yang lain. Ini setelah dicuci lah, kita sudah bersihkan. Okey. Alright. Ini bersih. Ini kita sudah coba buka. Okey.
sekarang ini sudah bersih. Ini jangan tengok, ini minyak daripada diesel yang kami cuci. So sekarang ini kalau kita mau tahu dia bocor daripada turbo kah atau minyak daripada breeder, senang saja. Ini breeder punya napas, kita cabut, tapanya sambung breeder. Ini breeder napas, sepatutnya ini barang di sini terus pergi sini. Tapi orang ini modify letak tong. Tong ini pun tiada guna kalau dia sudah penuh minyak hitam. Breeder nih. Jadi sekarang kalau kita rest tidak ada minyak, sedangkan breeder kita sudah cabut. Sebab breeder ini breeder napas dia, kita nampak ada uap. Kalau kita rest, dia sepatutnya begini asal. Tapi dia letak satu tong supaya molekul yang berat akan tenggelam di tong, yang angin saja akan ke sini. Tetapi sekiranya penuh ini tong, sama juga dia kasih kotor. Jadi isunya sekarang dia kotorkan turbo. Jadi persoalannya dua. Sekarang ini saya mau tahu turbo leaking kah atau breeder yang leaking yang kasih minyak. Sebab dua-dua pun minyak hitam. Jadi caranya cabut dulu ini. Cabut ini, jangan sambung breeder. Oke, jangan sambung breeder, kita rest. Ada minyak kah keluar? Kalau ada minyak, breeder sudah sambung, mananya turbo yang leaking. Oke, sekarang ambil plywood kotak, kita tengok. Tapi minyak ini pasti ada, ini minyak diesel bukan minyak hitam Ini kita cuci tadi. Ini minyak diesel. Kita cuci pakai diesel semua tadi nih. Jadi sekarang ini kalau kita nak uji, manalah tahu kita ada terkena tempat lain. Rupanya minyak hitam daripada breeder, dia bilang turbo yang leaking. Jadi hati-hatilah. Jadi caranya cek, buka dulu breeder nih. Buka nih breeder. Kalau breeder sudah cabut tapi minyak masih keluar, mananya turbo yang leaking. Tapi kalau kita sudah cabut, minyak tidak keluar, mananya turbo tidak ada leaking. So tidak ada isu pasal turbo masalah. Oke, sekarang kita tengok. Ini tidak tahu nampak atau tidak. Oke, satu orang tembak rest. Sini kameramen, sebelah sini. Oke, rest. Alright, sekarang kita sudah turbo. Oke, sekarang kita sudah cabut breeder. So tidak ada minyak, betul So turbo tiada leaking. Jadi selama ini yang ada minyak apa semua daripada mana? Daripada breeder. Breeder ini daripada mana? Daripada head bab kabel ini. Ini bab kabel. Bila kita rest, angin keluar, tak ikut sekali dengan minyak, dia mengotorkan turbo. Jadi kalau kita ini mocong orang, boleh juga kita cakap leaking turbo sebab banyak minyak. Tapi kena ingat, minyak ada dua tempat dia masuk, satu daripada turbo, satu lagi daripada breeder. Kalau mau untung lebih, cakaplah turbo. Banyak untungnya. Oke, sekarang kita mau tahu dia turbo leaking kah ataupun breeder. Kita cabut dari breeder. Oke, sekali lagi kita buat penggambaran testing. Ada minyak kah tiada? Tengok. Minyak hitam Oke, cukup. Alright, jadi tidak ada leaking. Nampak kering? So turbo tidak ada leaking. So minyak yang kasih kotor ini semua yang selama ini adalah daripada breeder, napas daripada bab kabel gasket. Masuk sini dia penuh, walaupun dia sediakan tong sebagai plan B, tetapi ini tong pandai penuh. Bila dia penuh, dia rest, tekanan tinggi, minyak tetap akan masuk. So jawapannya kalau saya punya kereta, ini saya tidak sediakan tong, terus saya ambil ni pipe, terus kasih panjang pergi bawah saja. Macam saya punya kereta tu, tak payah pakai tong-tong lagi lah. Boleh juga pakai tong untuk lebih sopan, lebih kemas. Sebab ini barang kalau dia keluar uap, ketika kita break nampak tu uap keluar. Tapi kalau dia pakai ini ada kurang sikit lah, ada kurang sikit uap. Oke, begitu caranya kita membedakan leaking daripada turbo atau leaking daripada breeder. Kalau kita rest, breeder kita cabut, kita rest tidak ada minyak, banyak turbo oke, mantap. Tapi yang tadi punya case itu adalah aktuator turbo tidak berfungsi dengan bagus. Itu menyebabkan pikat tidak ada. Host punya pasal yang harga berapa ringgit saja ini, aku boleh klaim orang macam-macam. Ini host dia hanya berapa ringgit, tidak sampai pun 25 ringgit ke berapa saya ini. Satu gulung. Kita ganti saja mana yang pecah. Jadi itu sebabnya peringatan saya kalau kereta jenis begini, sudah 2 kali sudah saya jumpa orang ganti bab kabel, dia terbalik pasang nih, terbalik. Ini dia pasang pergi sini. Yang ini tidak ada vacuum, yang ada vacuum itu dia pasang sana. Jadi terbalik. Bila dia terbalik begini, dia pasang. Menyebabkan aktuator tidak dapat berfungsi itu, tidak gerak. Nampak? Tidak gerak tu aktuator. Tuh, nampak tak? Tidak gerak. Sebab terbalik dia pasang. Tuh. Nampak? Nih. Saya ulang balik-balik sebab benda kecil ini boleh klaim banyak macam. Turbo lah, apalah, aktuator lah dia ganti, solenoid lah dia ganti. Last rupanya vacuum saya bocor. Oke, jadi sekarang kita kasih terbalik asal. Oke, kita pusing balik yang asal nih. Ini tangan saya yang ada vacuum.
Pastikan yang ada vacuum tu pergi aktuator turbo. Lepas tu ini sebelah. Tengok sebelah sekarang saya sudah normal balik. Tu bergerak. Nampak? Ni. Tu nampak turbo aktuator turbo gerak tu. Nampak jelas ni ni. Okey, itu saja penggambaran. Okey, jadi ada 10 sebab kenapa pickup kereta diesel tidak kuat untuk kereta Navara jenis inilah. Direct injection punya ni. Apa itu direct injection common rail? Rel common rail. Maknanya ada satu rel minyak, ada pressure limiter, dia menentukan berapa tinggi baru dia boleh buka itu slow rate injector. Kalau itu rosak pun pressure limiter susah mau hidup dan juga pickup tidak ada. Jadi itulah antara 10 sebab kenapa kereta diesel ini kurang power. Jadi jangan salahkan dulu yang mahal, uji kaji dahulu. Betulkah tidak turbo masalah leaking? Betulkah aktuator masalah? Betulkah sistem yang lain itu mau diganti? Jangan ganti dulu. Cek dulu, yaitu cuci dahulu. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. Mohon maaf sekiranya suara saya ini agak besar sebab enjin ini tengah hidup dan keadaan sekarang hujan bising. Nanti saya tidak cakap besar, nanti orang tak paham ataupun tidak dengar. Jadi ini perkongsian saja, bukan mengajar. Jadi sekiranya video ini ada manfaatnya, ada apa orang bilang, ada faedahnya, bolehlah subscribe, like ataupun share. Sebelum saya terlupa, saya punya orang dia signal sudah saya lupa flashing. Okey, orang ini datang juga yang terakhir sebelum penggambaran, berapa minit sudah? Okey, coba kita tengok, angkat sini di atas bateri. Saya lupa sudah. Okey, yang terakhir orang ini minta tolong. Okey, minta tolong flashing minyak power steering. Okey, kenapa minyak power steering ini perlu di flashing? Okey, kalau kita nampak power steering ini melembutkan. Jadi saya tidak ajar lagi macam mana flashing sebab saya ada video lain. So kalau kita flashing, tengok minyak asal dia kita flashing gelap macam hitam lah. Hitam legam. Lepas tu kita flashing lagi kali kedua, ada terang-terang sikit. Sampailah kita ganti ini minyak dia sampai yang warna color ni nak. Nampak ni? Ada sudah merah-merah. Lepas tu kita masukkan. Ini flashing minyak power steering sini. Power steering yang ini dia ada minyak. Minyak ini masuk pergi pump. Pump itu nanti masuk pergi steering rack, dia return balik. Ini masuk pergi pump. Pump dia di bawah tu nak. Sekejap ni tangan saya tengok. Ni. Nah ni, power steering pump. Ini masuk, ini keluar. Jadi dia hisap, dia masuk. Tapi sekiranya ini minyak hitam legam, jadi susahlah. Jadi susahlah kita akan dapat steering yang lembut dan selesa. Jadi minyak power steering penting. Jadi kita bleeding dia, kita flashing. Nampak minyak dia ni? Nampak biasa dia, ini yang terakhir. Lepas tu ini yang kedua terakhir. Ini hitam. Ini cara kita flashing. Jadi kita flashing buang minyak lama, masuk minyak baru untuk memanjangkan jangka hayat power steering rack dan juga power steering pump supaya idling lebih selesa. Okey, itu yang permintaan owner tadi. So apa yang kita buat di kereta, kita tidak ganti turbo, kita tidak ada ganti MAP sensor, kita tidak ada ganti throttle body, kita tidak ada kacau EGR dia, kita aja servis saja, cuci. Semoga yang pecah tadi hostnya sekali lah. Itu saja yang kita ganti. InsyaAllah mudah-mudahan owner dia berpuas hati lah dengan apa yang kita berikan. So kita tidak ganti apa, semua jenis cuci saja sebab dia kotor. Dan yang pecah tadi kita sudah ganti dan kita sudah ikut balik normal dia. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di video lain. Sekiranya video ini bagus, kasih like lah, kasih share dia. Kalau ada yang rasa-rasa video saya ini, anda juga mungkin pengguna Navara atau pengguna kereta lain, diesel lah, bukan petrol, diesel, boleh komen-komen di bawah. Mungkin anda juga menghadapi masalah yang sama, pickup kurang, dengan syarat enjin okey. Jangan cerita lain kalau enjin pun asap putih, enjin pun macam orang bertukang di dalam. Anda bolehlah cerita pickup sudah. Pastikan enjin okey dulu, baru cerita sistem-sistem yang lain yang berkaitan dengan dia. Okey, itu sahaja, sekian. Assalamualaikum, thank you.